Non dapat ikan akhirnya. Mana lihat nanya ikan? Wow, ikannya gede ya non ya. Kecil. Oh, Itu setengah. gede. Itu ada aja. Tulangnya gede ya Pak. Iya non ya. Tadi dulu udah deh, jangan ada itu berbahaya, biarin aja berpekanan dulu. Udah belum? Tadi dulu. Keningnya lepas sih. Tadi dulu non. Ya, non. Mana lihat, kasih lihat.